como sea. Hey guys, welcome back to Geek Station. Today going to open this Play-Doh panel. Empecemos. Hacemos esta bolitita. ¿Ves cómo se ve? Empecemos. Hacemos una bolitita así. Así como estas dos, ¿ves? Luego se las ponemos. ¿Ves? Luego hacemos algo. Y por último, miren este conejito, cómo le hice, hermoso. Pero antes de eso, empecemos a hacer esta bolita chiquitita. Luego, asustada. Qué gracioso, ¿no? Sí. Zapatitos. Vean cómo es. ¿Ven sus ojitos tan hermosos? ¿Ven su cara feliz? Que se desapa. ¿Y el cabello? Y el cabello para... Bueno, ¿cómo me está quedando? Hermoso o feo. Hermoso, ¿verdad? Porque... Luego hacemos estas bolitas. Les hacemos aquí. Y